ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ Nɛr malä kɛ nhiam, kä naath diaal kɔn tin liɛŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac liŋ, ruac ɛmɛ ca tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ ca dec ni ti cuɔp kɛ kur da̱ŋ dhieec ɛ wä nhiam ca kɛ la̱th lät, kɛ ɣöö bikɛ ruɔ̱n ɛn ji̱ di̱t gaŋ kɛ ɣöö thilɛ naath ti bi lɛ gak rɛy wec kä South Sudan, ca ruac ɛmɔ ca jɛ la̱t, ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ɛ naath in kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cup, guäthni tin kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ ɣöö thi̱n. Ce̱tkɛ min ca liŋ kä thäŋdɛn ɣöö ca dec ni cuɔp kɛ kur da̱ŋ dhieec, cakɛ rialikä kiɛ cakɛ la̱th lät rɛy wec kä Northern Bahr el Ghazal, kɛ kui̱ ri̱t runä min bi la ruɔ̱n 2024 ɛn bi ben kɛ kɔn in te tɔt. Ca dec ni tɔ̱tɔ̱ cakɛ la̱th lät, kɛ go̱rkɛ jɛn ɣöö naath diaal dee lo̱ckiɛn dee kɛ tɛth kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛ ji̱ di̱t, kɛ ɣöö ɛn cäŋ mi ji̱ di̱t mi cɛ ben, la tëëk, ŋot ɛ kɛn ɛ ben la tëëk ɛ nɛy ti ŋuan ti la̱t kɛ ti ci rɔ̱diɛn lot ca guic ɣöö bakɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ kumɛ kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ la̱t, kä social media ni tin kɔn tin go̱rkɛ jɛn ɣöö dee wec South Sudan kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee thil riɛk mi tuɔɔk thi̱n, ca lɛr ɛmɛ ca jɛ nöŋ yɛ, go̱r jɛn ɣöö bia nyuak ɛ naath in kɔ̱kiɛn, jɛ lɛ da̱a̱n dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, cu jɛ pɛl ɛn ɣöö ji̱n der subscribe, kiɛ der jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti